Jadi lôn keuneuk tanyong jinoe bak Bang Joni Kapluk, lôn reuek dua krek haba. Ya, lôn tanyong jinoe, ho ka adék Yusniar nyang awai berputar-putar sabe takalon. Cuma keu jinoe kan, lôn até ka berdebar. Ha, karena hana lé meumancar, hanjeuet tatonton. Ya. Nyan ban. Jadi kamoe na muphom pesan untuk kakak Yusnia nyang na di Jakarta cukup that jiôh. Tidak mau ya, bu Jakarta. Bak bangka. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karu-karu lé bang, nang pantun, bang, karu-karu lé bang. Karu-karu. Karu lé bang. Nang pantun, bang. Ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk miet, aneuk miet, duk. Aneuk miet. Ka, nyoe ka, kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bak kesempatan nyang berbahagia nyoe, lagèe nyoe Teungku. Tajak lam uteuen, syadeueng beutakok. Nyang ka ditimoh-timoh, bèk lé tapula. Nibak uroe nyoe kamoe ka sapat rumoh. Sinoe hai Cut Ngoh di kota Banda. Ha, jadi tajak lam uteuen syadeueng talimeue, mita nyang kreueh-kreueh untuk geukawé. Nibak uroe nyoe ngon Bang Joni Eumpang Breueh. Ha, neusieu keudeuh cukup that meukri. Kru seumangat Rahmat Meuhambo, cukup that le keunoe u donya. Nibak uroe nyoe opening keudè barô sinoe hai doe di kota Banda. Memang nyoe opening keudè barô, paih di likeue Kopi Seramo. Kopi Seramo, wahé syedara, nyan ban. Jadi, meunyoe tajak u Banda Aceh dua pat meuteuen, peurtama Meudeuen, keudua Lhoknga. Nibak uroe nyoe bak Mister Ridha, wahé aduen, meunyoe keunyueng biasa-biasa saja. Nyan ban. Jadi, meunyoe keu teumpat jih, nyoe pat di daerah Mibo, di likeue Kopi Seramo, wahé syedara. Jadi, jeuet bandum syedara jeuet neujak keunoe. Ha, kareuna disinoe ôk gleh ban seulingka. Kareuna meunyoe han patéh lagèe lôn peusan, neusieu ôk nyang cut abang, gleh uteuen raya. Nyan ban, neukheun sigoe bak bangka. Bak bangka. Ha, siap, bak bangka. Geupeugah Bang Joni, bak bangka binéh laôt han ék tabot, wahé syedara. Ya. Nibak uroe nyoe kamoe ka sama jeugot. Memang ôk nyang krot-krot abéh ban seulingka. Nyan ban. Bagi rakan-rakan lôn bandum di mana pun anda berada, pada kesempatan yang berbahagia ini berjumpa kembali dengan saya sendiri, Tony Marsila, bersama Bang Joni Kapluk Eumpang Breueh. Ha. Ai, nyoe lakèe meu'ah lé lôn duek watèe apa? Oh, oh, bebek. Kan mesti lôn peugah meunoe lakèe meu'ah. Jadi karena ureueng nyoe kan yum ramé-ramé dalam nyoe kan. Ya. Dalam tempat keudè nyoe dikarenakan lôn duek watèe sebenarnya jih kon lôn paling tuha, tapi lôn paling rayeuk peuruet. Betul. Lôn duek yum supaya peuruet. Betul. Nyang ka lôn peugah ka lanjut. Gèt, hana meulaleh. Ya, walaupun raya-raya peuruet hana meulaleh. Ha, nyang inti tapeugah lagèe Tony Marsila pernah mengatakan geupeugah lagak langèt karena buleuen. Ha, cahya syadeueng luar biasa. Meunyoe lagak kayèe karena syadeueng, lagak ureueng ramé saudara. Ya. Ya, jadi lôn keuneuk tanyong jinoe bak Bang Joni Kapluk, lôn reuek dua krek haba. Ya, lôn tanyong jinoe, ho ka adék Yusniar nyang awai berputar-putar sabe takalon. Cuma keu jinoe kan, lôn até ka berdebar. Ha, karena hana lé meumancar, hanjeuet tatonton. Ya. Nyan ban. Jadi kamoe na muphom pesan untuk kakak Yusnia nyang na di Jakarta cukup that jiôh. Tidak mau ya, bu Jakarta. Oh ya, lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah kak, lôn hana kutepak cit. Ternyata droeneuh di Lhokseumawe deh. Memang ya. Ada payah jawab dengan pantun lagi kan? Heeh. Manyang-manyang, yang manyang. Ah, yang manyang, yang manyang. Miyup-miyup, yang miyup. Yang miyup. Yang lain yang pantun. Ya. Itu lom manyang-manyang Gunong Geurutèe leubeh lom manyang Gunong Seulawah. Betul. Nah, nyang leubeh lom manyang gunong nyang tajak rot. Laboh dari watèe pun itu. Nak kengon. Singgah Mata. Singgah Mata. Tu na lom daerah pun nang lom isi-isi kan. Isi-isi. Gunong-gunong nyang manyang. Nyan kiban beutôi. Eh, lom kan beutôi gunong, gunong, gunong manyang. Gunong manyang, ha. Tapi bereh Bang Joni meupantun sampoe di lôn inoe seunang lagoe na. Ya. Meunyoe ka lagèe nyan haba neurôn tajak meupantun deungon bak bangka. Ya. Ya, memang meunyoe filem awak Eumpang Breueh cukup that kreueh-kreueh wahé syedara. Ya. Ha. Cuma meunyoe ngon bak bangka neusidang lima. Peunghan ha meuyeuh-yeuh meukab ngon pha. Ya. Bagi rakan-rakan lôn bandum di mana pun anda berada, khususnya di negeri Aceh maupun di luar-luar Aceh, ya, jangan lupa ini, Bang Joni, yaitu na gobnyan channel YouTube gobnyan Bang Joni Kapluk Official. Ya. Ha, jadi Bang Joni Kapluk Official, bèk tuwoe neu-subscribe, neucilek tombol lonceng, lheueh neusukai nonton, neu-like, lheueh nyan baru komen. Ha, ban. Karena subscribe nyan gratis. Hana payah bayeue. Ya, ban. Tapi kamoe leupah. Ya, ban. Jadi, bak kesempatan yang berbahagia nyoe, kamoe ka meurumpok di sinoe, insya Allah. Ha, kamoe dua uroe teuk akan duet dengan Bang Joni, meusaho dengan Bak Bangka, jika Bak Bangka sanggup membayar Bang Joni. Terima kasih. Terima kasih banyak that. Bak Bangka hana nyang subscribe. Oh, ya. Bak Bangka apa tak yu alam cik, ada droe. Bak Bangka jangan Bak Bangka kan? Ha. Ya. Mungkin ai noe dilèe ya lagèe abah. Mungkin, mungkin. Mungkin. Ha. Maklum, meunyoe Lhok Teumawe dengan Lamno, ya, tutoe geutanyoe sungguh berbeda. Oh, ada berbeda. Ada perbedaan. Ah, pakon rayeuk aneuk mie ngon aneuk rimueng, karena aneuk mie ka rayeuk, aneuk rimueng bana kalau ka rayeuk, kan? Oh. Ya, betul, betul. Karena geupeugah kan meunyoe daerah Lamne, daerah Lamne deh neutibak bak kayèe ya. Bak kayèe ya, memang ka dithé ya masa awai nyoe. Ha, ma meunyoe bagi rakan-rakan keuneuk lewat Geurutée ya. Nyan neupiôh bak kayèe ya, wahé syedara. Ha, nyan bateue kamé Lamne ya. Ha, lagèe nyan, eh? Lagèe nyan, lagèe nyan, lagèe nyan. Lagèe nyan. Lagèe nyan. Ha. Meuseu bak pineung, bak piné. Hana mana? Hana bak pineung. Okey, meunyoe langsung takheun, bak mé pun neukheun man? Hana lé, bak mé. Ka bak mé. Bak mé. Agak, ai nyan saleuem keu ureueng-ureueng Lamno beuh. Ha, ha. Ureueng Lamno ilôn sering lewat-lewat Lamno na. Ya. Jaroe Leubieu kan. Ya. Ya, nyan saleuem dari Bang Joni untuk bapak ngon ibu nyang ka menunggu di Lamno Jaya. Memang di kamoe Lamno na mata biru. Cukup that aye Portugis kota. Ya, di Lhokseumawe na cit biru. Empu. Bajèe. Oh. Memang beutôi. Memang beutôi lagèe haba Bang Joni peugah nyan hana lé kubantah wahé Bak Bangka. Mungkin haba kamoe noe keusudah karena meulakèe meu'ah pat-pat nyang na cupa. Ya, karena Bang Joni pernah mengatakan, "Salam manis air tebu, salam rindu air mata." Nanti kita bertemu lain waktu kita berjumpa. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakwah.